30 азы размӕ арӕзт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрад. Ӕппӕт ацы азты хӕстон уавӕрты республикӕйы гарзджын тыхтӕн ӕнтыст канд ӕддагон провокацитӕн ныхкъуырд дӕттын нӕ, фӕлӕ ма хъахъхъӕнынады министрады райрӕзты ахсджиаг хӕстӕ скъуыддзаг кӕнын дӕр. Первыми подразделениями, которые были созданы в структуре вооруженных сил, это был артиллерийский дивизион, который существовал и до образования Министерства обороны. Он находился в районе населенного пункта Галванта, Цхинвальского района. И рота специального назначения, которая в дальнейшем была преобразована в мотострелковый батальон. Хъахъхъӕнынады министрад саразын ӕрдомдта сӕвзӕргӕ уӕззау уавӕры блокадӕйы уӕвӕг Цхинвал ӕмӕ республикӕйы хъӕуты бархионты къордтӕ хъӕбатырӕй куы хъахъхъӕдтой, уӕд. Уӕды рӕстӕджы нӕ адӕмы хъысмӕт бирӕбӕрцӕй баст уыд ног саразгӕ министрады ӕнтыстджын архайдимӕ. Министерство обороны, конечно же, развивалось. Были созданы подразделения обеспечения, это управление, это взвод связи, разведывательное подразделение, инженерно-саперное подразделение. То есть в начале и середине 90-х годов министерство развивалось и стремилось к выполнению всех поставленных задач. Хъахъхъӕнынады министрады дӕлхӕйтты сӕрмагонд сконд активон хайад истой 2004-2007 азты гуырдзиаг хӕстон агрессийы ныхкъуырд раттыны хъуыддаджы. Хӕстон архайдтыты рӕстӕджы ӕфсӕддонтӕ равдыстой стыр хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсар, цӕттӕ уыдысты сӕрибардзинады сӕрыл сӕ уд рауӕлдай кӕнынмӕ. Бирӕ ӕфсӕддонтӕ, сержанттӕ, офицертӕ сӕхи нывондӕн ӕрхастой фидӕны фӕлтӕрты рухс фидӕны сӕрыл. Сагайдаджы хъӕбатыр лӕппутӕ уыди, фидар лӕппутӕ дзы уыди, кӕдон сӕ хъӕбатырдзинадӕй, сӕ хорздзинадӕй сӕхи фенын кодтой, тӕрсгӕ нӕ кодтой, сӕ хабӕрттӕ арӕзтой. Мӕ Валера та уыди тынг хорз хистӕр лӕг. Республикӕ Хуссар Ирыстоны иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахъуыд ӕддагон хӕстон тӕссагдзинады ныхмӕ лӕууын. Гарзджын тыхтӕ кад ӕмӕ ӕхсаримӕ лӕууыдысты агрессоры ныхмӕ. Не фсӕддонтӕ куыд Хуссар Ирыстоны ӕппӕт цӕрджытӕ дӕр, афтӕ ӕвдыстой сӕ иуыл хуыздӕр миниуджытӕ: ӕхсар, хъӕбатырдзинад, патриотизм. Дызӕрдыг нӕ кодтой, рӕстдзинад кӕй фӕуӕлахиз уыдзӕн, ууыл, ӕмӕ сӕ уырныдта, сӕ къух хӕдбардзинад кӕй бафтдзӕн, уый. Мӕ 30 леты мидӕг бирӕ ӕнтыстытӕ сарӕзта Министерство обороны, алкӕцы министерство, министртӕ цъусгай-цъусгай алчидӕр ӕй тыхсынӕй-тыхсындӕр кодта. Боны-боны онг чидӕриддӕр куыста, фӕкуыста, мӕджы кусы, хӕвдонӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, уӕлахиз уой, праздникы хорзӕх цӕуӕд, Министерство обороны ис, уже алыхатт дӕр уже. Ӕфсӕддон дӕлхӕйтты службӕ кӕнынц фӕлтӕрд ӕфсӕддонтӕ, хорз зонынц хӕстон тактикӕ. Республикӕйы гарзджын тыхтӕ размӕ цӕуынц, сӕ бон у хӕстон ӕмӕ ӕндӕр хӕстӕ оперативонӕй скъуыддзаг кӕнын. Профессионалон цӕстӕнгасӕй сӕрмагонд сконд у хорз цӕттӕ, арӕхсынц ӕхсӕнгӕрзтимӕ архайын, физикон ӕгъдауӕй сты фӕразон ӕмӕ цӕттӕ сты Хуссар Ирыстоны сӕрибардзинад хъахъхъӕнынмӕ. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Сергей, информацион рауагъд «Абон».